Pendiaming ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ta hangni bat ke NDA government. UDP bayet wanungong hidup hidan bertarang bat ke NDA government. Ngana kilau hidan bertarang bat ke NDA government. Wanung namar pilayat tie up ya ka friendship jong fi hapo ke Northeast Development Alliance. Northeast Development Alliance ikut ke NEDA mo? NEDA. Mana belang serban itu? Himanta Biswa Shin Ustad Kasa. Apa kejingla bahedo mano? Amit Shah. Hakapar bafon ya ke NEDA. Home Union Home Minister udon lah. Kayu dipi ke don bat ke NEDA. Kakak keren ya ke NEDA bapilih berkeren. Dan ada pijir yang kandidat jangka UDP ngamkan persyahai kandidat. Ngamkan persyah. Nama nak kena abang yang kena hangi ya persyah sinan kandidat mama ngani lem tang nanu punya lah. Wan UDP ngong bad luck for you. Pidai balap keren, babiang tambah bad luck for you. Nama kini parti keladon paketingnya tie out bat kandidat hapon. Nalis dan nis kadai umau jam Syaka NDA hadali. Hang kemdim dah. Pertajam kemdim dah. Tiada pijit ya ke UDP. Ngamkan mai fi kandidat. Mafide bedang burung nadu belang sembalang. Badung ta. Ngai balok for you. Bah ke parti kaladon kejingan tie up ya ke parti kandidat. Kawar. Balai bapinde banjir ya kandidat UDP. Pegang kedua persia. Ngamkan persia ni do. Personally Namar Maridap Collection Arhajar Fulai Gopat Babayet Watpat Kolek yang kari kasih dan dia Batgaro Maridap Collection Lalu nam ke UDP yang kemali Jong Upra Jong ke Kongres Jong ke PDF Jong ke HSPDP Bat Jong Nude TMC Lalu nam Lalum HSPP dia puai dan prabadi hayang yang presiden tambah akan tar kinoi kendo apa hadu kiong cibuan nawas kabarai pun calek noi kat nomi tempat lanjut pada hai dina inoi cung dina bagi kuis cung panra parla bayet arut ke HSPP kini kersyani kodrat kiong menestarwe dan dai arut ki BJP kini kersan yau konrad hakini sekar dia minister we dan dai ka UDP ka job kan arut yang minister arut jayu ngantun yang kejing keren jong ubah bantidor MLA jong ka Makunro Bantidor who come out openly at the press on Gumia. Mismum si Bangi Syashat Hakasai UDP. Kuli press. Balai Pususi Namar Niloyak Kut Bab Debang Yalam Mapi Ban Snano Dak Sarkar Kumatumai Ndesyo itu Sarkar Bailam ke NPP Ban Nilong dan Bak Penyalam Mapi na ke UDP Lada Jabang Laro Sama persen Min Syamlan Bakfi ang ubah bantidor Huray Tan hadim kendiak kenta Ka UDP ka irut Bat TMC Bat PRA Bat HSPDP Bat Kongres Kalek Wud sayang Konrad Konrad daw rai pakai UDP lalong nerbos uang tidak rung ngaladam tambah nak armut dengan aitan armut rung laka rung kabramur bersnya serkar banyak lam yurat yakin itu kuih parti kenapa dia serkar makmak mingti pada ki ino bak ya kita ki yang lagi atau filmut banong pilbiale MP nangi hanu pin pasyong yu hanu pin pasyong ngakali yak parti pi hanu pin pasyong yu pin pasyong berkebit pi tapi kini minta kinong
Tahan pin pacang. Hak pasang lang bat ka parti konkret kabadon lang begitu di India grup. Mungkin song tarunong. Tahan pin pasang. Tanda pijit UDP tengah chongro. Je chengro tengko. Tak telah cap main dalam kimarami. Para lebih. Kani, Kamday, Collection, MLA, ni MDC. Wat nungklat ko kipat pa, hindi tapi keberan ni, kibayang suan ni kamat. Wat nungklat. Kamday, Collection, sa District Council, lani sa Meghalaya Region sa Tiap Assembly. Kani sa Darbar Parliament, Hadelhi. Yan ang Pinpa balik marway, hanur siya. Pinpa ikibig parti keberenang bat Kanada ang dia po asam. Yan ang Pinpa. Kalong baik NDA Persia Kongres. UDP ladan bat Kanada ladan bat NDA. Ngamkan baik komisa. Wasui kirang bat dalam UDP. Pra ngamdon AFC ngamkan siya. Tambah ko pa babaye. Kani kamday kam di selection kam election. Muna kat dan keren. Oh, maduar ni. Dan kuna sama bayar. Kanang keren ni pra siya pra. Atau pra jadi tenele naikkan makanya kini kam parlemen punya pra semua parlemen. Hanu berisam. Pinap dia. Pinap dia. Terima kasih. Pada kawan ke MDC election, MLA election, kataksong di start pa iba, batigong ke parti. Mau manuan? Mereka ni ke kam parlemen, kam yap, kam im. Parlak, ngankan siya aswaman penkot. Kam yap, kam im. Bat ngankan ya ketingkan the WYS badat ritaya.